Iha tempu badak líder bankada sira iha Parlamentu Nasionál sei halo ajenda ba meza Parlamentu kona-ba komisáriu foun ba Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK nian. Xefe bankada CNRT, Deputadu Duarte Nunes hateten, bankada governu ho opozisaun iha ona komunikasaun di'ak liga ho asuntu komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun nian. Ko'alia buat sira-ne'e. Bisa, komunikasaun ne'ebé iha, iha ona? Komunikasaun iha ona, ona sira ta. Às vezes, entendimentu hili loos. Ne'e la'ós ba públika. Komprende? Signifika iha ona, iha. Iha, ami ko'alia tiha ona. Iha konkordánsia. Ne'e internál, ne'e konkordánsia, ne'e internál. Ha'u labele publika, buat ne'ebé ami ko'alia, ami mós kontaktu halo tiha ona. Loos ona. Signifika iha ona. La puas ne'e, to'o tempu ida halo imi puas, agora labele to'o. Esa ne'e, labele ko'alia, komprende, ya? Deputadu, liga ba Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay afirma, meza Parlamentu Nasionál seidauk simu karta husi líder bankada sira kona-ba komisáriu KAK nian, maibé tempu badak meza sei determina loron ba eleisaun komisáriu nian. Ha'u hanoin ida-ne'e, negosiasoens entre bankada da Fretilin ho prezidente bankada, partidu ida-idak mak ko'alia ba malu, ha'u sei la intromete ne'ebá. Maibé, ne'e iha prosesu kandidatu mai husi governu tuir lei, i depois iha ne'e mak halo negosiasoens oinsá bele prosesa i no mós sira mós tenke hato'o karta de aseitasaun hanesan kandidatu, para além de CV ne'ebé attach ou tau hamutuk ho kandidatura ne'ebé governu. Meza rasik simu ona informasaun husi bankada sira ka lae? Seidauk, kan ha'u foin ajenda ne'e, no? Ya, ne'ebé líder das bancadas aban, ami sei determina ninia eleisaun ou, ya, eleisaun ba komisáriu KAK ne'e ba ida. Liga ba iha folin foos ne'ebé mak daudaun ne'e. Portantu, kandidatu na'in-rua ne'e maka Sérgio Hornai, antes ne'e eleitu husi Parlamentu Nasionál, sai komisáriu KAK iha tinan 2019 to'o 2023, enkuantu Rui Pereira, antes ne'e asume kargu hanesan komisáriu adjuntu KAK, Diresaun Edukasaun, Kampaña no Peskiza. Kandidatu Rui Pereira mós hanesan jurista profisionál ne'ebé hala'o knaar barak liu iha instituisaun judisiáriu dezde Timor-Leste gaña independénsia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.